Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: ʻEiki, kae anga fakatuʻa. Potu folofola, Filipai vahe 2 veesi 5 ki he 8. ʻIo, ke ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kae kehe naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata, pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻa e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia heʻene hoko ko e faitalangofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki, kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ʻa ʻeku maʻu ha ʻOtua ʻofa, ka ko e ʻOtua anga fakatamaioʻeiki. He naʻa ke tuku ho langilangi, pea fakamoʻulaloaʻi ke huhuʻi ʻa ʻeku hia. ʻIo, tā he toki monūʻia ko au ʻa ʻeku maʻu ha ʻOtua ʻofa lahi pehē. ʻEiki Sīsū, ko e Tuʻi ko e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki aoniu, ko e Tuʻi toputapu, ko Sihova Nisi ʻa e ʻAfiona. Ka kuo ke fakamahino kiate au, ke u hangē pē ko koe, ʻo anga fakatamaioʻeiki, ʻo maʻu ai ha sīpinga he angahala ko au. ʻIo, pea moʻoni pē ʻa e punake, ʻoku ou fakaʻamu ke u hangē pē ko ia. Moʻui pē ke taau, fai hoku fatongia. Heiʻilo te ne tali, ke u tuʻu heʻene tau, ʻo kapasia ʻa e langi he tamasiʻi ko au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku tau monūʻia ko ʻetau maʻu ʻa e ʻOtua ʻofa mo anga fakatuʻa. Ko hai ha taha te ne lava ke tuku hifo hano langilangi, pea mo hano ngeia, kae hoko ko ha sevāniti falengamamahi? Halaʻatā. Sīsū Kalaisi pē, kuo ne līʻoa ʻene moʻui, pea tuku ʻa hono langilangi mo hono ngeia ko e ʻOtua, ʻo ne fakamoʻulaloaʻi ia, koeʻuhi pē ko kitaua. Pea ko e uki ia mo e fakalotolahi kaungā taope mo koe Sīsū, ko ʻetau moʻui, ʻoku tau fepaki pea mo e ngaahi taʻau kehekehe. Pea taimi lahi ʻoku faingataʻa ke tau tukulolo. Lahi e taimi ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau fakamolemoleʻi ai ha taha kuo ne fai ha kovi kiate kitautolu. Ka ʻoku fakamanatu mai he folofola ʻo e efiafi ni, ko e Tuʻi eni ʻo māmani, mo langi, mo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, kuo ne lavaʻi ʻe ia ʻa e tukulolo, ʻa e anga fakatamaioʻeiki, ʻo ne iku ki he kolosi, hala haʻane ʻila pe mele ʻe taha, ka ne fua kotoa hotau ngaahi angahala. Pea ko e toe hā ai ke tau kukuta e ngaahi loto mo e moʻui ʻoku ʻikai ke anga fakatamaioʻeiki? Ko e ʻaho ni ia, ta pole ki ai, ta tui ki ai, ta fononga he ʻaho ko eni, mo e loto, mo e moʻui ʻoku anga fakaʻakiʻakimui, anga fakatōkilalo, anga fakatamaioʻeiki, he ko e sīpinga ia kuo ne tā maʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Mālō Sīsū, ko e ʻEiki, kae anga fakatuʻa. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.